Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning December shata 23, lamu kap shata Kinla ta, shata 7, 6 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Putau-u ginra katsa kaw nga ai Hpung Ngai Yang hpyen yen jabang na, mung shawa ni jum nta ginsum nnan galaw na matu, muga ni hkyak hkyak ra nga ai hte, kaga jai lang na arung arai ni mung ra nga ai lam na chye lu ai. Dai ning laman, gara uhpung uhpawng kaw nna mung, muga karum jaw ai lam n nga ai, hpri sut mari lang na mung yak ai lam, tinggaw shangu hte galup na matu mung, Putau-u maga de na sa la ra ai rai tim, lam lapran Sit Commission shagit ni law law lai ra ai mayak ni nga ai lam, Hpung Ngai Yang hpyen yen masha langai tsun shana wa ai re. Ndai zawn hpyen yen dum nta ginsum a matu, shangu muga n lu, yak hkak nga ai hta Sit Commission gaw nbungli hte mung masha ni nga ai shara ni hpe madung tawn bawm wa jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai hpang hpyen yen jabang ni hpe lamu ganghkau ntsa kaw nna, asan sha mu maja lu ai muga ginsum ni hpe tinggaw shangu galai kau na matu mung, bai hkyen shajin ai lam ni a majaw, Hpung Ngai Yang hpyen yen masha ni a matu yak hkak ai lam hkrai rai nga ai. Dai hpyen yen jabang nga ai shara makau grup yin hta, dum nta ginsum galup na matu, arung arai ni n nga ai majaw, Putau-u mare kata hte Myitkyina de na mari htet la ai hte, mawdaw lam mayak hte lam lapran shagit ni mung law nga ai majaw, dut dang lam law nga ai re. Sagai ginra Chunla ginwang Sinna daw Dahpan Sise makau na mare kahtawng nkau ni de December 20 ya shani kaw nna gasat gala majan byin ai shara Sit Commission kawn nbungli hte bawm 20 lang jan wa jahkrat gasat ai lam chye lu ai. Majan byin ai shara gaiwang kaw na mare kahtawng nkau na ginra masha nkau mung ya aten tinang shimlum dum ai shara ni de hpyen koi yen nga ai re. Sagai ginra lahta daw rai nga ai dai shara ni hta Sit Commission dap hte Pyithu Sit hpyen dap shara ni hpe lai wa sai bat hta rawt malan hpyen hpung ni kawn htu shadut htim gasat nga ai majaw, gasat gala majan laja nga ai re. Chunla myu a dingda maga de jeng 40 tsan ai shara, Kawlim myu kaw mung Sit Commission dap shara ni hpe rawt malan hpyen hpung ni kawn gap gasat nga ai majaw, gasat poi laja nga ai lam chye lu ai. Sinna dingda ginwang ginjaw, Kawng Ja Ninghtawng Man Malin mare Gawdin pa kaw Sit Commission kawn December 22 ya shana de hkying 4 PM grup yin aten hta jet fighter nbungli kawn rocket hte 16 lang wa gap ai majaw, mung masha hkala hkrum ai lam nga ai re. Rocket si wa hkrat kapaw ai majaw, Man Malin mare kaw hpyen koi yen nga ai Manmaw mare na asak 13 ning re ai masha hte rau yawng marai manga hkala hkrum ai lam nga ai hte, ya ten sisi hkam la nga sai lam mung sagawn chye lu ai re. Sit Commission dap ni gaw KIO up hkang ginra ni de gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, nbungli drone ni hpe jai lang nna, bawm gap gasat ai lam, laknak kaba gap gasat ai lam ni jing-yang ngu na galaw nga ai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.